denai malengakan dek bansai rang tuo denai mi basisiakan ialah denai pai berjalan kerantauan mencari untung hidup. Basa bala urang tuo denai nantikan denai kapulang denai nak merubah untuk hidup di rantau urang. Wow, wow, doakan saja anak di rantau urang nak selama hidupku dunia jo akhirat sakit senang biar anak tanggung surang di rantau urang. Ialah denai pai berjalan kerantau orang mencari untuk hidup. Basa bala urang tuo denai nantikan denai kapulang denai nak merubah untuk hidup di rantau urang. Wow, wow, oi mande doakan saja anak di rantau urang nak selama hidupku